好，跟住就嚟到2022年 DSE Physics Paper 2 E3 嘅第3.5條。咁你會見到呢個係一條關於 COP 嘅題目啦。咁好啦，咁睇翻個 COP 嘅 definition，咁其實就係個 energy removed 除翻個 energy consumed。好啦，咁即係點咧？例如而家佢 original 個 situation 係個 COP 係4.0啊嘛，咁即係講緊話我哋用1 joule 嘅 energy 就可以 remove 到4 joule 嘅energy from indoor to outdoor 啦。咁如果我哋講6.0咧，6.0嘅話咪就係、我哋都係 hold 用1 joule 嘅 energy 啦。點解啊？因為咧佢有講話原來佢哋個 input power 應該係 same 嘅。咁咧就會由而家係6.0啊嘛，咁就應該會用1 joule energy 就可以 remove 到6 joule 嘅 energy 咯。OK，但係唔好忘記喎，我哋喺計算緊，因為而家你會見到條題目咧係呢個total，你會見到係呢一個呢一個 total of 個，咁你會見到係呢一個 total of 唔係 rate of total thermal energy release 啦。我哋喺睇個 rate of total thermal energy release 嗰陣咧，我哋除咗佢個 part，即係我哋部冷氣機 remove 個 part 之外咧，我哋仲有一 part 嘅，就係個冷氣機佢喺 remove 嘅過程入邊，佢都會產生熱力噶嘛。佢呢一個熱力唔會積聚喺個冷氣機入邊噶嘛，佢始終都要 release 翻出去。所以我哋計緊 total 嗰陣，我哋應該要有埋呢一個component。但留意翻喎，呢一個 component 其實佢唔會轉噶嘛，因為我哋 based on 佢嗰個 same input energy 係相同，即係 let's say 都係1 joule 咁樣，係啦，我哋可以咁樣 linkage 埋一齊。咁好啦，咁條式係點樣咧？我哋最尾要計翻個 percentage increase 啊嘛。咁其實佢改變咗啲咩啊？其實佢改變咗咪就係由6 joule 變4 joule 變6 joule 咯。咁所以佢上面 train 個 part 咧，應該係6 joule 減，即係直接唔使單位攞6減4啦。咁但係佢講到話個 original thermal energy release 咧，original total thermal energy release 咧，應該唔係淨係呢個4 joule 嘅 ，instead 應該你要寫嘅係4加1，因為再1係講緊話個冷氣機佢嗰度嘅產生咗嘅熱力啊嘛。好啦，咁最尾你應該會計到呢個2除5，應該就會計到40% 嘅。